shopping apa, Dek? Tunggu bentar ya, Bang. Oh, iya, Dek. Apa sih, Yuk? Aku mau minta duit, mau beli es krim. Enggak, kamu es terus ya, lagi batuk. Mama, please, Mama. Aku udah panggil abangnya di depan. Enggak ya, sekali enggak. Udah sana kamu bilang abangnya nggak jadi. Tapi... Nggak ada tapi-tapian, pokoknya nggak boleh. Mama, aduh. Abang. Iya, Neng, jadi beli rasa apa?